Hello, hello, ka YouTube channel ana ve ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Tuni nikho hi, tulai iha so jing u, loi le pai a kona thil hetnom nei jong tamtah um jin, Lamnunthem Singson thilong hi, tuni chun boina hahsatna imacha umlouvin, Pathen lungset in Dimapur Airport ahung lhungin, Dimapur le akimvel a, angailu cheng Kuki chanu chapa nu le pa te u le nao ho jouse in mellom tah in airport a vailhunna ana nei uvin. Amaho jouse chunga mimal in kipa thu kisei hijongle, hiche YouTube channel mangcha in a insung mite thalheng in kipa thu kahin sei kit in ahi e. Hiche program jong details um in airport a chun, thupi tah in, tahchanu khat hina jal a, lom tah a vailhunna ina nei u hi ikilungto, thisan khat ihiuve ti vetsahna jong ahin, tuni nikho a Dimapur a vailhunna airport a ana nei ho jouse chunga jong avel vel in kipa thu isei uvin. Hiche lai program akichai chun abanin, ahung kit in Kohima hihen ahilou a le Senapati a jong, ipi ti kisei dem, limna ana kinei in Senapati ahin, Hengbung ahin, Taphou ahin, mun dang dang a min kaphah lou ho, Kangpokpi IT Road kisan a jong, hiti chun, lom tah in limna ana nei uvin, anei ho jouse chunga kipa thu seiyin amun abonin kamelchih jou poi. Aban teng le, hiche keu keu chu ahipoi, mun dang dang a ken kahet lou, tha le jung hin podoh a, gari hihen lang, ipi hijongle anei agou, atha jung hin sem ho jouse chunga jong kipa thu isei uvin, aban teng le, Nagaland Riders ho ahin, Eimi Riders ho ahin, lim lom tah a thilong na jui uva, gari tamtah na kitol u chu ivet le, thanop jong aum mama jingin, kipapi jong na um mama jingin, na thilpha bolna uva hin Pathen in phatthei naboh hen lang. Hiti chun khat le khat ikingailut nau hi ikhat jing utin. Tuni lhah pung 8:30 pung 9 ti lah vel chun, Changoubung a pat in ahung kipatdoh in, Kanggui kiti tante, ama tu le tua achenna Kanggui, anu asopite ho, api apu ho jouse umna Kanggui ahung lhung thei tah jeh in kipa thu avel vel in isei kit uvin ahi. Ikhoh lou pi, akhoh he, chu ba kidei a. Tua hi sanai lou hi ale fan kakilha lou, asat teng le fan kan kilha ding ahin. Thi kiti cheh jongle, thi lah dinga jong mihem athi soh kei diuvin. Thi vangpha ti mai taute. Ajeh chu mi jouse homtho achangin, mi jouse ngailut achangin na. Chijeh a hi ama hi, kilunghem cheh jongle, insung miten jong ikilhamonna thei pen u chu, insung mi bouseh in apu nadou u hipon, keiho jouse ahilou a le najat nachan khompi, Kuki chate jousen, napul u hi hiche chanu naonu pul hi kahin dou uvin, kahin pohnatpi uve ti jong iseidoh u hintin, keima matah jong jan lhah in, kamangin kamun. Kanui le mithi anui, mithi jeh a nui in sei kit uvin ta ahipoi. Ajeh chu kei toh hin ama chapang ahi nalai jeh a personal a kakihet lou ahin. Olamlen le Haokip veng chu naicha ahin, mi jouse tamjo kikihe in ama chapang jeh ahi, betsah hilou jeh a kana kihet nan lou vangin. Kapohnat behseh chun jan lhah jong kamangin kamun, kamang set in ahile, kahung khah kon chun ka imu thei tapon, kamit jong apeh den e. Chijeh chun ipi hile Dimapur Airport na pat na, aban ban a video footage inei kham kom u hi ana upload utin, jing nikho le hin, tuni date 19 hin, jing nikho date 20 ni le hin, mel lom tah a, achenna mun a hi, alungdamsa hi vuilem a hung um ding ahin. Chuteng jongle footage inei kham kham u video hi in update ji diu ahin. Hijeh chun ipi hijongle, ama a last right kiti tante. Lunghem chu um mama jing e na. Nidang hung vailhun toh kilou lou hitan. Ipi bai sei diu ham na, Pathen thilgon ahi ti mai diu hitante. Hijeh chun video clip Dimapur a pat na Kanggui ahung lhun chan video clip hi ana veu hite. Akilou e na. Hiya ko. Ila kilom. Hiya hi. Tam nalai na e na. Mo kap kap jeng ta te na. Avelin khan sei kit nom e, mipi ho, lungset in line khat a kigol u hitin. Atecha na longnam sa ivailhun na diuvin, aden line khat a kigol u hitin. Itin din nau nau ito thei u hi. video clip aum khamkham chu ina vechai tauvin, kei jong jing le Kangpokpi kache ding ahin, thivui na kin vang lap dingin kakiging cha tapoi, ajeh chu lam gamla ahi jeh in, Lamka pat a Kanggui chan hi nilhah lang peh a kilhung ji ahi jeh in, ikhat hijongleng kei jong thi-opna lenkhom a kajao banga hi insung mite ipi ti lamdol a lhamonna thei ham, ipi ti thei ham kei jong kalsong ding kahin. Ivet a hile mi chan dinga igel le chun nop jep nan tin, eima chan dinga igel a le isopi, inao khat, icha khat, iginchat lou bang tah a gampam a kona hung vailhun hi, ahung vailhun ding hi igel a hile, ipi ti kisei ding ham. Nasopi tivun nasi masangin nang tivun kisin ti bangin, eima chan dinga igel le hin, ahah mong mongin asei ji dan jong umpon, aledoh ji dan jong umpon na. Hiche chu hijenge, ipohnatna uva isei u chu, hiche chu hijeng intin. Ipi hijongle, sei ding um tahih, kasei sei le kanu gui bing doh keu e. Hijeh chun jinga, jing nikho teng le hin kasei banga chu video footage inei khamkham u, in upload kit diu hintin, tuni nikhoa kimanchahna ho jousea, civil society hihen lang, Kuki Inpi hihen lang, ipi organization hijongle, panin la ho jouse chunga kipa thu isei uvin, riders ho ahin, keima het khamkham kahin seiyin, keiman mimal a abona kahet lou, report kalah lou jeh chun, kahet lou ho, kahin minphah lou ho jong nei ngaidam uvin lang. Hijeh chun ibonchauvin, ibol thei pen u chu Dimapur a pat a Manipur ahung lhun, Manipur kati le namauvin, Kanggui ahung lhun chan, ilim uva, ingailutna uva, candle ikidat uva, lampi pam a, sat le dap umlou a, gonoi meinoi a ininga ho hi, hiche jouse jong hi akimu soh kei in, ithilpha bolnau hi Pathen in ajat jan mimal cheh in eilethuh uvin tin, chuteng jongle, mabana ibol thei pen u chu insung mite lungmonna lhamonna nei uva Pathen a, lungmonna lhamonna dihtah a nei uva akilhep jou theina diuvin Pathen koma insung mite dingin lungmonna lhamonna nathumpi ute ti hi ikitepna kit u ahin, igel a le leiset mihem a dinga ahahsa pen khat ahi toh kilhonin, Pathen a kona lungmonna dihtah imu lou uva le, leiset na hi kilhepna ding dang imacha umpon, kikhanna gam ahin, eiho jong phat khat le nikhat le, iche soh kei diu ahin, koimacha ahinga vangam kal ding iumpouvin. Chijeh chun, taonan kop jing utin, ingailutnau ivetsahna ho jouse chunga Pathen in ajat jan ibonchauva phatthei eiboh peh tauhen o, kakipah e, nabonchauvin mangpha.